ya sabre de akoma fam ye dua ye on say ye ne kuma city mo gate kese ne na die nimhwe enti se ukọ city mo na chi sa ebo no mo ana asokwa circuit court no eno nso ewo ye chese opani adabia watrasi a wodi o manfo nsem ade mu o mo ne din ene Fred obi kire ene pani no je brepa etena se e mansem bebre ene omutimi kodi ye wo mu a case number 1 2 3 and 4 no man fra asumasi bi sisa ya obentene na chesoma kire mu ane ade a enti omugusua na omukire mu ba na wo mo fra wemra wenkọ wemra ne ade a ene ehu ye so pani ye fanse Koampa Razak Avoliya Wano ene temfo be hye no so a I think I believe be say February mu hono mu na ebeto dwa so pani wo do ani kire mu ewo bia ye fa ni say Suame abato mpesua no so a edi samnyokuo no wono ana wo frɛ dom edi ma wonum so hu oboaboa emabuna no edi ma edi samnyokuo youth organizer papa we na no koyi ni ka wone eye nsamtwofo bonkomo ema ho eye video ne ho audio su ne ahodo nyina pie ba bontema esema no candidate na ano den kakra so hu ai se ebia MPP fo sei omo betena konya no se no omo susu se omo ebomode kemoja koye anu ti no betena konya isu yi 2024 de yen NDC for yen pene enti MPP 4% omo break 8 na omo kum nipa ba ko a wone de wo hye mabunu ni bi eye kutu pase ese nso obi kum ba ko anso kum yenu se na be ya JDM ana fei NDC amenyoko no omo ba betena Ghana yakonya kese eso enti asem we PSA kukuro ana police force dabi asa branch na no yi ne ka ensem no kan no enye nu kwase eso ewo kuma se ni atia ema police force to omsa frɛ no no akasa mpo ena de ne ho ekoma police fo a wo mo ewo Suame ene ne patamu enti yenkɔ yemra emene omo de asem no kopie mu ewo asem de bia ne atia ema court etu asem no etimi de hyeda de di kan wo mo anhye na man be de to so mienu no okohyem bia be na otwe mienu akire ena mo man be ni ade enti ne dua yi ena be na omo de man no court esan ehye onsan fan ho mekire court no na asenie no omo hwese bi omo betoa so ewo no mo eme no so etima koyeye enti ne dua ya yan kasa ye news editor William Savansinkom wono ena di nani edi sansem yachi na bra asenie ne ba na wie ye no wo se ebiem pani no ya ye fanse Razak Avoliya eye Koampa wansan kofie omo to asem na kopie mu epo bosum na ye kwa kowuram no ne da etoso 9 April 4 2023 amania yesi wo mu anu omo bo abrante ne ko adu no ACP Kofi Blagoji ojide passe da bi enu tesenya de a omo wie omo hwehwe mu no eniti court emu omo be se na wotwe nu bie no omo nko machi ansa na bia omo san aba bepem enu ti no omo abomade ne nsem na kopie mu wonkran atoni January agusu a wo mu omo de fanse futuo na fe ho adwenkyere enti be ya court ensan etu onsem na enhyeda na bra se ne ba na wie no eno opani anu onu gina mi se lawyer wotwitwa ede age abrante ya fanse Koampa eye lawyer Evans Amankwa ase ne na wie no wone William Servants inkum elbon komana sei eno waka kire ye adano wa ba court no em se e ma wiase United se case no court na tu ahye eye enedai ye bosomi a etosomiensa ne da etosonkron no ene siye ene ya ba court ye ba court no adana be de adano ehye ne no court no hye kodubofo no se onfa na dansefo no mu nsam ene nkrata bia na omo pese omo gina so edi asem no emfa mayen na so omo ntimi anya ne sa ye ba na court busa no mo se ensem no e wo video no mu a omo kire se enu Koampa akoka no omo pese omo edi ne nchechire mu ko abefo kasem eye omo akwanya omo betimi aye sa de no nti court no etu ahyeda se eye April 4th yensa amra court na by that time ne de na wo se omo serve ye anazo omo dis hankrata no nyina amaye na yetimi arzen krata no ya hwepan da be fa so a ye be hye de tebi di asem no Abusofo wey ayemra nim ni asabre de wo bom ade so betimi atwitwa ede age abranche fanse Koampa lawyer Evans Amankwa ne asendie no kwa na wie no na wone eye yen kase news editor ebon komode sansem yi eto nanimo ye free sansam no so yamfia ni chemo e wo na wotwe